Нырысетӥез ик соку юан мынам кылдӥз: туннала но туала литература вискын пӧртэмлыко-а, тӥ принципиально иське туннала литература сярысь вераськиськоды? Студентъёс интые таяз радэ Виктор Шибановез Дарали Лели кылзӥське, вӧзаз видеокамера. Тодосчи «Удмурт литература 2.0» ӵектосэ пыриське. Ижкарысь арт-резиденциын видеолекция дася. Вераське выль удмурт литература сярысь, солы со туннала валатон сётэ. Ог 20 берло ар, ӵожем ар асьме дорын ортче, мон сое вакчияк вераны тыршо. Валамон ини, татын туж трос нимъёс асьмелэн, туж кылэз мон юнме шорысь уг кутӥськы. Малы ке шуоно, проза удысын но, роман удысын но, кылбуретын но, драматургиын но али вань азинсконъёс, воштӥськонъёс. Озьы ик критика удысын но ужъёсмы мыно. «Удмурт литература 2.0» вотэсын азинтӥськись ӵектос. Сое радъяны Удмурт Кенеш но йӧскалык политикая министерство юртто. Виктор Шибанов сяна, видеолекциосты гожтон уже мукет тодосчиос, гожъяськисьёс пырисько. Туж оскисько, удмурт литературалэн вакытъёсызъя вань лекторъёсын пӧрмытом гожтыны быдэс 20-тӥ даурез но, кӧня ке но 19-тӥ даурез но кутомы, но кутсконзэ, удмурт гожъяськонлэсь кутсконзэ, но туннэ нуналэз но мед кыӵе ке но огъя луоз сыӵе бадӟым ликбез. Ликбез шуэм туж кулэ, со вылысь ик туала амалъёсты кутыса, «Удмурт литература 2.0» ӵектос но кылдӥз. Проект бордын ужасьёс удмурт литературалы сӥзем аудиоподкастъёс лэсьто, статьяос дасяло, котрес ӝӧк сьӧрын пумиськонъёс ортчыто. Ваньзэ сое ӵектослэн вотэс бамысьтыз шедьтыны луоз. Со тунсыко, и малы ке но вот аудитория сьӧры студентлэн улонэсьтыз палэнэ тӥни та тани вань ивор, вань та зарни, шуом, кыӵе ке но информация, со уг вуы огшоры калыкозь, соин ик тӥни таӵе проектъёс кулэ. Удмурт литература али паськытгес ӧръяськыны кутскиз. Вить ар куспын гинэ сизьым роман гожтэмын. Но со дыре ик тани таӵе кенешон пумиськонъёс трослы кулэсмемын. Мыным потэ, со талантъёсты кызьы ке но вот вуэн кисьтано, мед пушъёзы шуыса. Пушъетъёс сётон — эшшо одӥг ужпум. Азьланяз ӵектос радын лаборатори пумиськон но егит удмурт авторъёслы ужъёсынызы бичет поттыны юрттозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс».